Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagaman nagpailinged itinagan nga Ofelia, manipod probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Pimatulak iti lalaki, anakisina iti asawa na. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Ofelia, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Anya ti kunam? Sinong batam ni Wilson? Wen, Kara. Ay sus, agar-aramid ka. Amumit nga adan asawa kan may sang anak da. Ngam nagsinadan iti asawa na. Sigurado ka ang nagsinadan iti asawa na? Imposible mat ano saan daan nagsina. Apay nga rod asaan nga agaw-awid. Agpapaw itlatan para iti anak da. Ay, jak amo Ofelia. Ngam awan pa nagtalik ko iti lalaki asina iti asawa da. Saan asinaan ti babae iti lalaki no nasaya at ti aramid na? Tandaanam dayta. Nasaya at adakan anak ko. Itay nakapeng or-urayan ni Anton. Anya matanday tang Anton. Imbagak lang nga rudan asaan ko akayat. Ngam agsubli-subli. Sangwam latta. Narigat mat no bastusam. Madi timang pabain itipada na a tao anak. Sige nga rod nanang. Kasaok labiit. Ala nga rod. Nakapagsarita kay Thomas siguro no nakaluto akon. Ay, nasayaat nga rod no kasta nanang. Mabisinak nga minan. Ay, napananggayam ni tatang. Kasasauna itay ni Anton. Sige nga rod nanang, mapanak iti ayanda. Adda ka matgayam en balasang kao. Ay kinasarsaritak pa ilaang ni Anton. Tapno saan amaburing amang ururay kan ka. Ala, panawan kayo pa tapno makapagsarita kayo anasayaat. Ay, agyaman tata. Awan anyaman na barok. Sige. Anton, saan ka di nga imbagakkan ka? Sarda nga mo ti panang pasyar mo kanyak. Taawan ti maganab mo. Sa anak amawan na itinamnama, Ofelia. Aging ka nga awan kaayan ayat mo. Palubusan nakmat ko mga agaram kan ka. Addan kaayan ayat ko. Anya? Sino? Ni Wilson, saan mo nga amam mo? Umay ka di dito'y? Apaspasyarin na ka? Saan? Ije pagtrab-trabahwak ti pagpaspasyaran na. Sigurado ka di anapudnukan ka? Siyempre sung batakit din no saan anapudno? Iso nga isardeng monti agaram kanyak. Sige nga rod. Agpakada ako, Ofelia. Agyaman aklangan iti panang sangom kanyak. Umay ka, Ofelia. Ijay ti papananta. Agpicture ta. Tamayat ti view ijay. O sige. Amom ka di nga itala nga makaumayak dito Talaga? Wan mat. Awan mat ngamin mangipasyar kanya. Sana bale. Itatanda ako ni tibiyag mo. Ipasyar ka. Iti amin akayat mo apagpasyaran. Mabalin ka di nga agpasyar tamot ijabalay? Kayat kaayam mo kadagiti naganak ko, Wilson. Sige. Agyaman nak, tauman nugot kaayam mo kadagiti naganak ko. Amangan mo't no stricto da. Amangan mo sandak akayat. Apay kumamat asanda ka akayat. Amangan mo adda nagugwapo. Akayat da aparakan ka. Anya? Nanang, tatang, kayat ko ayam mo kada kayo ni Wilson. Kaayan ayat ko. Anya? Addan ka ayan ayat mo? Maragsakan ak amak-am mo kada kayo, nana, tata. Kastamot kan ka, Barok. Napuno ka kadimat laeng iti anak may. Wan tata. Nasaya at nukasta. Kahit
Nakasagana ka nga ron amang ikasar iti anak may. Tatang. Ay, saan asikat ti pagdamdamagak? Kuang amin tata. Adaim mo na ngayong kasar ko. Adamay sa nga anak mi. Nagsina kamin. Anya? Aramidem akabit ti anak kaw? Lakay, agparbeng ka. Mabalin tayo matapagsaritaan anasaya at dahit oy. Saan arumbeng agungat ka? Ay, sumardeng ka, sita. Bayan na ngagsaaw. Ala, pumanaw ka dito'y balay kaw. Itamat laeng, si kaalalakay. Tatang, pangaasiyo. Saan niyo kumamot abastusan ni Wilson? Ay, agtal na ka, Ophelia. Manipod ita. Potdemon ti relasyon niyo iti day ta alalakay. Ay, anti panunot mo. Amom nga da pamilya na. Nakirelasyon ka kat kankwanan. Sige, Ophelia. Agpakada ako na. Apay akas jayt inaramid yu kan ni Wilson, tatang. Ay ayatak unay ni Wilson. Saan ko maanatang kan ti ulom? Apay, kayat mo ti agbalin akabait. Nagsinadan iti asawa na, tatang. Uray pay. Apay, may kasar na kang arod. Tatang. Ay, usaram kumamat na panunod mo. Ni Anton langan ti pakirelasyonam. Ta sigurado, baruday jay. Saan ko nga ay ayatan ni Anton, tatang? Ni Wilson ti ay ayatak. Anya? Ay, di naksukiren, Ophelia. No ipilit mo ti kayat mao, laksiden ka nga anak. Agyaman ta nagpakita ka. Kalpasan ti inaramid dagiti dadakkel ko ken ka. Gaput ay ayatan ka. Katnam na maag. Akabaalan na kailaban ka dagiti dadakkel mo. Kuna ni tatang alaksiden nak nga anak. No ipilit ko ti kayat ko. Anya nga ron ti planom ita. Putdam ka din ti relasyon ta. Saan, Wilson? Ay ayatan ka unay. Nukas ta nga ron. Sumurot kan kanyak. Agdanatan. Anya? Sigurado ka iti dayta a desisyon mo? Wan. Tangay sa andak akayat dagiti dadakkel mo. Agtari talangan. Sige. Inton na rabi. 12:00. Umay naksukunan ije balay. Sigurado ang nakaturog ton dagiti dadakkel ko. Inayadak ti akimpake. Sigurado apa umay itan ni Wilson. Eksakto ang makaimpake ak. 12:00 ton. Inayadak tumatan ti rumwar. Makaamuditan. Sumurot akon ka ni Wilson. Jack ipalubos apag sinaan da kami. Pakawanan dak, tatang, nanang, no naaramid ko ti kastoy. Among kaditer aramidam, ha? Nakitaray kakitin kin ni Wilson? Uray ka di si ka, Kara, kat saan nakmat ang maawatan? Kasano ngay nulukwan na ka? Saan kayo mat anag kasar? Isong awan laban mo nulukwan na ka. Ay ayatan nak ni Wilson. Patsak asaan nak to alukwan. Makaamu ka. Total, adamot panunot mon. Pangaasim, Kara. Saan na kumamot ababalawan? Talaga nga ay ayatak ni Wilson. Saan mo kumaapanunutan ti panangloko ng to kanyak? Tilangan panunutan. Nasaya at kumatipagtungpalan ti relasyon mi. Alahunan, anyapay ngay nga rod. Kat addaditan. Sangwam nga rod no anyaman ti ibu nga dayto nga inaramid mo. Anya nga taitan ti kun na dagiti dadakkel ko. Nabasa dalakid din ti surat mo. Kat nalabit, agpupungtot itan ni tatang mo. Mapakawandak tumot lang ata. Imposible nga agnanayon latan akagurada ka. Dumtang tumot lang ti panawen a mapakawanda ka. Sapay la kumaa. Nasakit mo tinakam ko a pinanawak ida.
Ang mangnamnamaak, amaawatan dakto matlaang. Ala, maturog tan. At dapay trabaho ta inton bigat. Sa dino tinaggapuam? Nagpawitak iti anak ko. Sigurado ka? Para iti anak mo laang ti ipaw-pawit mo? Anya ti kayat mo asawan? Makadkadlawa kon Wilson. Siyak mo't amin ng ti agas-gastos. Manipod abang, aging ga iti bills. Mapan mo't amin ng ti sweldom iti anak mo. Ano sampailaan ko ma, Ofelia? Agpapaagas ngamin ti anak ko. Isu akasapulan na ti kwarta. Mangibati ka mo't para iti bagim. Kasano no awana kon? Saan kan amangan? Isu nga rod apagyamyamanak nga adda kay ti biyag ko. Inted na ka ti Diyos kanyak, Ofelia. Katsapay la ko ma. Tamaan ano sanak. Sige. Maawatan ka ita. Ngam kita am kumamot Saan mabalin akas to'y latan? Kasanungay, no addan tumat anaktan. Saan ka madanagan? Italaang daytoy. Talaga matasaan nga may dagiti dadakkel mo dito'y pagtrab-trabahuam anya. Amok, nasakit tinakam da kanyak, kat linaksid akon nga anak. Sa bagay, kastamot nga minti na ibaga ni tatang mo kan ka. Wen, ngam, oray nga taninanang kat nasakit mat tinakam na kanyak. No umay nakanto sa rungkaran dito makunam asaan nasakit tinakam na kan ka. Kara, amom, adda mapalpaliiw ko kan ni Wilson. Anya day ta? Sana la awagan ti anak na, no awanak adumdumngag. Anya? Kan amom ka di asyak amin ti agas-gastos iti pagababangan mi. Kat uman anugot kalatan? Kunanamot nga italaang, gapot agpapaagas kano ti anak na. Ay, anya kat nga minda ito niya inararamid mo. Paliiwak pa'y, no agbaliw matlaang daytoy a sitwasyon mi. Kat kasano no saan nga agbaliw? Kat si kalatan dagas gastos. Anya ti aramidam? Diyak amo, Kara. Diyak amo no anya ti aramidak. Ala, agkararag kalatan. Dawatam iti apo nga iturong naka itinasaya at adesisyon. Nanang, ay na, imbag man ta nalagip na kasi narungkaran. Manunabulan manipod pimanawak. Ngam, italang asarungkaran nak. Gapo tas saan nakapalubusan ni tatang mo arumwar. Naglibas aklaang. Imbag no saan nga agungat inton agawid kayo. Adda na panan na. Kat inton malumpay asumangpet. Iso saan amabalin nga agbayagak ditoy. Apagbiit aklaang. Nanang, pakawanin dak ko iti inaramid ko. Agawid ka kuman. Agkid daw ka iti pamakawan ka ni tatang mo. Patsyag ang mapakawan na kanto matlaang. Ngam, kasano ni Wilson? Amok, talaga asaan ang maawat ni tatang? Panawa mo ni Wilson. Ada asawa day jay. Bayam ko mga ornosan na ti pamilya na. Nanang, Ad-ada asaan na ang maornos ti pamilya na. No sumrek ka iti biyag na. Panunuotam ko nga adda anak da. sige nanang. Panunutak ana imbag dayta ana ibaghayo. Agri-ring ti cellphone ni Wilson. Kitaak man no asino ti umawawag. Nali ti naka-phone book. Ti asawa na. Apay nga tanga umawawag. Ofelia, asino ti umawawag? Anali. Mabitlan. Inaksong bata ni Jerwar. Apay amasapol nga umadayo. Apay
Apay asaan ko ang mabalin amang ti pagsaritaan da. Adda ka di ilimlimad ni Wilson kanyak. Apay anaskan nga umadayo ka. Saan ka di ang mabalin amang ko ti saritaan nyo? Ikan na kumamot iti privacy, Ophelia. Saan nga amin, katrumbang amaamwam? Maipapan iti anak mi, tinagsaritaan mi. Naskan ka di pa'y amangag mo. No awan ilimlimad mo. Awan ko matirumbang apagtanagam, numangag ko ti saritaan nyo. Mabalin ka di. Saan tan apagsaritaan dayta? Maturog takit din. Kayat kon, ti agina na. Apay asaan ka pa'y laang nga agrubuan? Maditibagi ka. Maulawak no buwangon na ka. Agabsantak pa'y lang iti trabaho ka. Yung text kon ti boss mi. Kasta ka di. Sige nga Rod, agin na nakapay laang. Kabailam ka di agmay maysa. Amang ano kayat mo nga agpakadakmat iti trabaho. Saanan, kabaalak da ito eh. Sayang mat, no agabsant ka pa eh. Sige nga Rod. Ag-text ka laang no saan mo akabailan. Apay nga taan nakalukat ti ruangan. Kan nakasipsip ngat. Wilson! Sa dino ti ayan mo? Ilukat ko ti silaw. Sumuragak iti kwarto. Wilson? Awat dito kwarto? Adda nakaparabaw asurat iti basit alamisaan. Basak. Dear Ophelia. Pakawanan na kuma. Ngamurayan niya ti araramidak. Ti asawak latta ti ayatak. Nagsina kami, kapoy ti nana. Ngam itatanatayin ti nana. Agawidak. Tapnurnusan mi ti amin. Kan para matlaang iti anak mi. Sapay ko ma, tamawatan nak iti dahito at desisyon ko. Ophelia, ulitak man ang tiagkid daw iti pamakawan. Katsapay la ko ma, tamabiro kam ti lalaki at talaga aparakan ka. Apay anaaramid mo kanyak ti kastoy, Wilson. Sinukir ko dagiti dadakkel ko, gapukan ka. Ngam kastoy laeng ti isubad mo kanyak. Aging gaita, sanak pa'y anagawid ije balay mi, Mr. Lonely. Mabaina kinitatang ko, numaamuan na, apinanawan naklaang ti lalaki, agapuanan, ti panagsukir ko kadakwada. Tuy pagayam mo, Ophelia. Agyaman nakpagam Ophelia iti daytoy apakasaritaam, ket ti makunak, agawid kan, ket ingkaagkid daw iti pamakawan. Tapat tiyek ang mapakawan na ka dagiti naganak mo, nulakit di, tanapudno ti panagbabawim. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan, ti pagayam ang nagpailinged, itinagan nga Ophelia, manipod probinsya ti Cagayan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay parang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.